wazifumu ndabwera ndi nkhani yake kukhuzana ndi mtsikana amene waphedwa chifukwa cha zinthu zoti sizomukhuza. Mtsikana ameneyu zina lake ndi Anastasia. Anastasia amachokera ku Mpumalanga mu dziko la South Africa. Mtsikana ameneyu waphedwa pa 5 April omwe ndi mmene zilili. Mtsikana ameneyu anatengana ndi mchemwali wake Isabel kupita ku Durban kukasangalala Easter. Panali pa 3 April atafika kumene kuja anabuka lumu. Atabuka lumu akhala kumene kuja kwa masiku angapo. Kenako anapanga chiganizo chopita ku tavern kuti akanjoye. Anayitanitsa driver anatenga kuwasiya ku tavern. Ku tavern kuja amacheza ukakuledzera. Kenako ku tavern kuja anakumana ndi mnyamata. Mnyamatayo amatchedwa Itu. Itu ndi mnyamata amene anapita ku tavern kokapanga deliver ma drugs. Imene inali business yake. Kenako Anastasia amacheza ndi Ituja. Koma samadziwa china chilichonse chokhuzana ndi Itu. Acheza. Isabel ananena zakuti ndatopa ndifuna ndikagone. Anastasia anamuwuza zakuti okay chabwino muze driver akutenga kakutule. Driver anamtenga Isabel kukamutula. Anastasia anamuwuza Isabel kuti ndikakupeza ndikamaliza kucheza ndi Itu. Ndi anthu aja amacheza ndi Itu. Mama kuracha Isabel anayimbira foni Anastasia chifukwa choti sanafike ku nyumba kuja koma foni yake simagwira. Ndani ali wokhumudwa kwambiri. Mosakhalisa driver uja anayimbira foni kumuyimbira Isabel kumfunsa Anastasia wafika. Koma Isabel ananena kuti Anastasia sanafike. Kenako driver uja anamfunsa kodi anali ndi ndani. Isabel anayankha kuti anali ndi Itu. Tatumiza picture yake anatumiza. Atatumiza picture driver uja ataona anati iwe munthu amene waphedwa dzulo usiku. Isabel analodapo zukhala bwanji. Kenako anamuwuza driver uja uyu ndi amene anali ndi Anastasia. Driver uja anamuwuza Isabel ndikubwera tipite tikafufuze. Kenako anabwera driver uja anatengana ndi Isabel kukafufuza. Anapeza zakuti Anastasia komanso Itu onse aphedwa limodzi. Anastasia wafa chifukwa cha zinthu zoti sizomukhuza omwe ndi mmene wafera. Ndi zifukwa zimene anafera anthuwa ndi izi. Itu anali munthu amene amagulitsa ma drugs kubala kuja. Ndi anapita kokapanga supply. Koma iye uja asanambe kugulitsa ma drug kubala kuja panalinso anthu ena amene ankapanga supply ma drug kubala kuja. Kenako iye uja anambopanga ma business ndi anu ake abala aja. Anthu akalikali aja anawasiya. Like anapanga take over. Kwapezeka zakuti anthu aja akalikali aja amampangira sanje Itu. Ndi anangopanga chiganizo chofuna kumupha pofuna kuti business izibwerabe kwa iwowo. Izi ndi zimene zinapangisa kuti Itu aphedwe. Anastasia kumbali yake anangophedwa chifukwa choti anali limodzi ndi Itu. Ndabwera ndi nkhani imene ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro. Akuluakulu mukakumana ndi munthu osamudziwa sibwino kumpasa nthawi yanu. Sibwino kumacheza naye. Simukudziwa zimene amapanga, kumene amachokera, china chilichonse chokhuza iyeyo simukudziwa. Ndiye umagwa m'mavuto chifukwa cha zinthu zoti sizikukhuza. Taonani apa Anastasia wafa chifukwa cha zinthu zoti sizomukhuza. Koma chifukwa choti anakumana ndi munthu osamudziwa. Sakudziwa china chilichonse chokhuzana ndi munthuyo. Ndi zimene zapangisa kuti aphedwe. Akuluakulu munthu ngati simumudziwa sibwino kumpasa nthawi yanu. Lekani zimenezo. Lekani kunja kuno kwaopsa. Palinso anthu ena ake mumayima pa msewu kumayimisa magalimoto muli malifti. Anthu enanso anamangidwa chifukwa cha zinthu ngati zimenezi. Anakwera galimoto ya mbava. Polisi kuwagwira anagwira onse. Chonde akuluakulu kumakhala osamala fika kunja kuno kunaipa. Ndiyo samapanga connect ndi anthu osawadziwa. Pokapoka munthu yomwe mukumudziwa ndi nzanu muidziwa mbiri yake zimene amapanga muzidziwa. Nde pangani connect. Nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyo.